Hello everybody. I'm Filippo Maccagni and today I'm going to talk about the cold gas accretion in NGC 1566 that we could infer from deep H1 imaging with uh, MeerKAT. Now, uh, NGC 1566 has been observed by MeerKAT for 55 hours as part of the Mungus survey. which will provide uh, the deepest neutral hydrogen observations of nearby uh, galaxies. As you can see, uh, at 20 arcseconds of resolution in this observation, we are able to detect 10 to the 5 solar masses and reach column densities of about 10 to the 18. The neutral hydrogen in NGC 1566 is seen at two different resolutions of 60 and 20 arcseconds. in uh, red colors in the central image. This uh, grand uh, spiral, grand design spiral galaxy is located in the backbone of the Doredo group, whose center is uh, uh, close to NGC 1549. For the first time, uh, Meerkat uh, allowed us to reveal that uh, NGC 1566 underwent a uh, the blueshift interaction with NGC 1581 that is now located at about 460 kiloparsecs and more recently there, uh, we can see that there are ongoing tidal interactions with uh, smaller satellites that have been detected also for the first time by Meerkat the most striking feature of this galaxy is that it is uh, kinematically lopsided as you can see from the velocity dispersion map uh, located in the right corner. The most striking uh, features are in the south, uh, that uh, we see regions of uh, higher velocity dispersion in proximity of the intertwined spiral arms, and in the same regions we also see enhanced star formation. The west side, instead, is uh, relaxed and regularly rotating with velocity dispersions below uh, 10 km per second on the eastern outer arm instead we see this uh, diffuse lagging h1 stream that is likely the leftover of a recent tidal interaction with the dwarf galaxy uh, located here in the north likely the lost gas by this dwarf is now being swept up along the spiral arms of ngc 1566 and accreted into the h1 disk If you are interested in further information on the assembly history of this galaxy and on these H1 observations, so do not hesitate to check out the QR code. Thank you very much.